Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Z tej strony Maria. Mieszkamy z rodziną w Polsce od 2021 roku. Niedawno dostałam od Państwa pytanie, do czego dążą Białorusini jako naród. Pomyślałam, że to bardzo interesujące pytanie i chcę na ten temat z Wami dzisiaj porozmawiać. Od razu powiem, że moja wizja może różnić się od opinii innych Białorusinów, ponieważ teraz nasze społeczeństwo białoruskie przeżywa kryzys, rozłam i mówienie o jednolitej strategii rozwoju Białorusi nie wchodzi w grę. Tym bardziej zostałam odcięta od białoruskiej rzeczywistości. Już trzeci rok czerpię informacje za pośrednictwem mediów, portali społecznościowych albo poprzez kontakty z tymi, którzy pozostali na Białorusi. Bardzo często w ramach tego tematu jestem pytana o to, do kogo bardziej są bliżsi Białorusini, do Rosji i Rosjan, albo Europy i Europejczyków. Zacznę od tego, co w 2021 roku może być trudne do zrozumienia. Na Białorusi bardzo dużą część przestrzeni informacyjnej zajmują media rosyjskie. Jeśli ludzie oglądają telewizję, to oglądają rosyjskie talk show. Seriale telewizyjne, filmy, znają wszystkich rosyjskich piosenkarzy popowych i ich piosenki. Znają tajniki, biografie rosyjskich artystów i aktorów. W szkołach dzieci uczą się 2 razy więcej godzin języka literatury rosyjskiej niż języka białoruskiego. A współczesnym dzieciom może być tak trudno uzyskać dobrą ocenę z języka białoruskiego, że rodzice muszą zatrudniać korepetytorów, bo w otoczeniu języka białoruskiego prawie nie słychać. Jednocześnie chciałabym zauważyć, że w latach Związku Radzieckiego pomiędzy naszymi krajami ukształtowały się bardzo ścisłe więzi rodzinne. Może być tak, że wśród białoruskich rodzin jedna część pochodzi z Rosji, albo Ukrainy, albo Kazachstanu. Posiadanie krewnych lub szwagrów w Rosji albo na Ukrainie jest dla nas po prostu normą, raczej regułą niż wyjątkiem. Jednak przy tym wszystkim, co wymieniłam powyżej, mentalnie Białorusini zawsze byli i będą odrębni. I mogłoby się wydawać, że język rosyjski powinien nas zwrócić w stronę Rosji, a ograniczenie wizowe i różnice w dobrobycie materialnym powinny nas odsunąć od Europy, ale nie. W niezrozumiały, zupełnie niewidzialny sposób w podkorę ludzi jest wszyty program, że nie należymy do ani jednego, ani drugiego. Jesteśmy tutejszymi. Jesteśmy Białorusinami. Osobiście w moim środowisku, w moim otoczeniu przez całe życie, w różnych okresach zawsze znajdowali się ludzie, których mogłabym nazwać strażnikami idei narodowej. I właśnie na takich światełkach rozbłysnął się płomień w 2020 roku. Czytałam Wasze komentarze pod moim poprzednim filmem Stereotypy Polaków na temat Białorusi i Białorusinów. I wiecie, bardzo mnie zabolało to, że wielu Polaków napisało, że przeciętny Polak w ogóle nic nie wie o Białorusi i nie ma żadnych stereotypów, że Białoruś ma słabą autoprezentację i że Białoruś jest częścią Rosji. Białoruś nie jest częścią Rosji. I nawet najbardziej lojalno nastawiony wobec Rosji Białorusin w kontaktach z Rosjanami będzie definiował granicę, że jest Białorusinem. Kiedy wyjeżdżamy za granicę, nie mówimy, że jesteśmy Rosjanami. Zawsze określamy siebie jako Białorusinów. Zwłaszcza w tych krajach, gdzie ludzie nie znają, gdzie znajduje się Białoruś. Na przykład w Stanach albo Hiszpanii, Włochach itd.
To naprawdę jest taki problem, że ludzie często nie znają, gdzie jest na mapie Białoruś. Oto ciekawostka dla Was dotycząca języka rosyjskiego, którym posługują się Białorusini. To wciąż nie jest ten sam język rosyjski, co w Rosji. I teraz nie mówię o trasiance, oczywistej mieszance języka rosyjskiego i białoruskiego, którym posługują się na wsiach. Nie, teraz konkretnie mówię o języku rosyjskim. I mówię teraz o pokoleniu ludzi plus minus 10 lat w moim wieku. Ponieważ dorastaliśmy w takich warunkach, gdzie nie wszyscy, ale na przykład nasi dziadkowie rozmawiali w języku białoruskim, przekazano nam specjalne struktury językowe, przysłowia, hasła, zwroty, które wraz z charakterystyczną wymową, gdy nie ma potrzeby monitorowania mówienia, wybuchają i są tak organicznie wplecione w język rosyjski, że nie wszyscy Białorusini nie zawsze to zauważają i rozumieją, że to nie jest czysty język rosyjski. Jak to mówi się, genów palcem nie można rozmazać. Myślę, że protesty w 2020 roku pokazały, że należy osobno rozważyć i ocenić, do czego dąży naród białoruski, a do czego dąży obecne nielegalne kierownictwo kraju. Wiele osób uważa, że protesty się skończyły, a Białorusini się poddali. Ale to nieprawda. Protest dopiero rozpoczął się w 2020 roku i nadal trwa. Zdarza się, że niektórzy Polacy piszą do mnie, że skoro wyjechałam, przeprowadziłam się i jestem zdrajcą swojej ojczyzny. Z tym kategorycznie się nie zgadzam i w tym filmiku chcę opowiedzieć dlaczego. Po pierwsze, emigracja też jest formą protestu, bardzo radykalną, nie od razu zauważalną przez reżim, ale to drobne ukłucie. Młode rodziny wyjeżdżając nie płacą podatków, wychowują dzieci w innym kraju, w inny sposób i w ogóle nie biorą udziału w tym bezprawiu. Po drugie, siedzenie w więzieniu mnie albo mojego męża niczym nie pomogłoby w rozwojowi i dobrobytowi mojej ojczyzny. Wręcz przeciwnie, tutaj za granicą możemy potępiać ten reżim i mieć finansowe możliwości, aby pomagać innym ludziom. No i po trzecie, nie ma jasnej definicji i parametrów, według których można byłoby powiedzieć, że ten człowiek jest bardziej patriotyczny, a ten mniej patriotyczny. Więc takie rozmowy dla mnie po prostu są bezużyteczne. No teraz porozmawiajmy o tych Białorusinach, którzy mieszkają na Białorusi i jak oni postrzegają rzeczywistość, jak widzą przyszłość. Możliwe, że ze zewnątrz jest takie wrażenie, że Białorusini się poddali, siedzą, milczą, ukrywają się i już nigdy nic nie powiedzą przeciwko władzy. Jednak z tego, co ja słyszę od tych, którzy często przyjeżdżają na Białoruś z powrotem, którzy mają taką możliwość, według tych ludzi na Białorusi w powietrzu wisi pytanie i wisi ta nierozwiązana kwestia, o której nikt nic nie zapomniał. Ponieważ w każdej rodzinie jest ktoś, kto cierpi albo cierpiał, kto został pokarany grzywną, kto został pobity, kto siedział w więzieniu albo nadal siedzi, kto odszedł, zmarł, kto wyjechał z kraju i już nigdy nie wróci, albo jest oczywiście nadzieja, że wróci, ale kiedy to będzie, to nie wiadomo. Więc nikt o niczym nie zapomniał. A w czas internetu te wszystkie zbrodnie reżimu są zapisane w pamięci na zawsze. Zatem kara jest nieunikniona. Jeśli chodzi o wojnę, którą rozpoczęła Rosja z Ukrainą,
to ona też odwróciła przeciwko Rosji wielu ludzi i dała nowy impuls rozwojowi idei narodowej. Wiele Białorusinów zaczęło się zastanawiać, jak możemy się oddzielić od Rosji, jak możemy wyrazić swój sprzeciw wobec tej wojny, skoro rozmawiamy tym samym językiem, co i Rosjanie, po rosyjsku. No tak i pojawiła się nowa fala rozwoju języka białoruskiego. Pojawiło się zainteresowanie wśród młodych ludzi, nawet wśród tych, którzy nigdy nie rozmawiali po białorusku. Osobiście znam takich osób. No, ja też jestem jedną z tych osób. Jeśli więc krótko odpowiem na to pytanie postawione na początku, do czego dążą Białorusini jako naród, odpowiem tak, aby w końcu Białorusini stali panami swojego kraju. Nie potrzebujemy współzależnych relacji z Rosją, w którą wciągnął nas obecny wąsaty dyktator, ale też nie potrzebujemy tych wszystkich wartości, do których nasze konserwatywne społeczeństwo jeszcze nie jest przygotowane. Czy Białorusini chcą żyć jak w ZSRR? Zdecydowanie nie. Trzeba zrozumieć, że życie w takim Związku Radzieckim nie pozostawia szans na zachowanie swojej idei narodowej, autentyczności i w Związku Radzieckim wszystko miało na celu zrównanie ludzi, odbarwienie narodów wchodzących w tę Unię. Wszyscy mówili po rosyjsku i żyli tak samo. Jednak Unia Europejska odwrotnie pozwala zachować tradycje kraju, język, cechy narodowe i jednocześnie pomaga wznieść kraju o kilka stopni wyżej w rozwoju gospodarczym. Chcemy żyć w stabilnym, wolnym kraju, w którym rozwijają się małe i średnie przedsiębiorstwa, gdzie rozwija się różne gałęzie przemysłu, skupiające się nie tylko na rynku rosyjskim, ale na rynkach Europy, Ameryki i Chin. Chcemy zobaczyć Białoruś, gdzie rozwija się turystyka, gdzie przyjeżdżają ludzie z różnych krajów. Chciałbym, żeby Białorusini znali i byli dumni ze swojej historii, żeby wyrzucili z głowy wszystkie stereotypy dotyczące języka białoruskiego, żeby ten język stał podstawowym środkiem komunikacji między nami i wyróżnikiem narodu, a nie zagrożonym zestawem słów na stronach książek. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że moja odpowiedź była jasna, zrozumiała. Jeśli ten filmik Wam się spodobał i Wy chcecie mnie podziękować, to możecie to zrobić kciukiem w górę. Bardzo proszę, nie zapominajcie zasubskrybować mojego kanału. No a także zawsze jest możliwość podziękować mnie, postawiając kawkę. Do zobaczenia w nowych odcinkach. Cześć!